Salah yang paling baik itu orang yang mau minta ampun setiap saat, supaya dosa tu ndak menumpuk. Doso kami banyak bana, Pak Ustaz. Bazina lah, LGBT lah, sodomi lah, banak jawi lah. Indak pernah malakukan nan baiak sajak mudo, batumpuak doso kini. Kini umua kami lah 67, tangguang tobat lai. Bialah nan ijuak-ijuak, nan tali-tali, nan isuak-isuak, nan kini-kini. Kok masuak narako kali basamo-samo, ndak awak sorang ge doh. Jangan seperti ini. Walaupun dosa sudah menumpuk sebanyak buih di lautan, tapi kalau mau minta ampun, Allah akan mengampunkan, kecuali dosa syirik. Ha, mangko ambo